Амшын Еиқәафымцамч иаҵанакуа аоперативтә диспетчертә маҵзура аҟәша аусзуҩцәа уахгьы-ҽынгьы ари ауада аҟынтәи Аԥсны афымца амчхара аҭагылазаашьа иацклаԥшуеит, уи алеиҩеира иахылаԥшуеит. Ҳтәыла афымца еихшарҭақәа рҟны амашәыр ааҟалар, адырра ҟарҵон ари ауадахь, анаҩс уи аҭыԥ ахь изыхәҭоу аҟәшақәа дәықәырҵон арҽеиразы. Ԥаса уи азы ҳтәыла афымца еихшарҭақәа рҟынтәи ҭелла рыҽрымардозҭгьы, уажәы атехнологиа ҿыц аларгалеит. Провели огромную работу по реконструкции управления технологическими процессами. Как видите, установлен новый диспетчерский щит цифровой, в котором мы видим, в частности, диспетчер видит все перетоки и нагрузки на определённых подстанциях. Иқәыргылоу иҿыцу аԥхьаӡацтә адиспетчертә ҭӡы аҟны есминуҭ ахыԥхьаӡарақәа рҽырыԥсахуеит. Уи ала адиспетчер еиликаауеит афымца еихшарҭа цыԥхьаӡа иаарышьҭуа амчхара зеиԥшроу. Анаҩс иӡбоит уи иахьынӡашьҭыхтәу, мамзаргьы иахьынӡаларҟәтәу. Шьҭарнахыс фымца еихшарҭак аҟны амашәыр ҟалар, ари аекран аҿы иаразнак ицәырҵуеит иахьыҟалаз аҭыԥи изыхҟьази, уи нахыс зус иазҟазоу аспециалистцәа уи аҭыԥ иқәырҵоит аамҭа рацәа мгакәа. Минус старого щита был в чём? В том, что, во-первых, он был аналоговый. Кое-какие переключения надо было вносить здесь на схеме вручную, а здесь уже всё автоматически показывает. И плюс ещё на старом щите мы не видели защиты. От какой защиты отключается то или иное присоединение. На новом щите мы это всё видим. Зынӡа афымца мчхара ахсаала иунарбоит 18 афымца еихшарҭа, убасгьы аихшарҭақәа зегьы хаз-хазы иаартны урыхәаԥшыр алшоит. Атехнологиа ҿыц афымца еихшарҭақәа раҳасабырба аҟаҵараҿы аԥыжәара амоуп. Уаанӡа ақьаадқәа хадырҭәаауазҭгьы, уажәшьҭа аспециалистцәа акомпиутер иҭагаланы аекран аҿы иахәаԥшыртә аҭагылазаашьа рзаԥҵоуп. Нал Чхьынџьариа-иԥҳа, Михаил Братухин, Аԥсуа телехәаԥшра.